السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفات روتينات فلوقات آسيا. اليوم نهار جديد، وصفة جديدة. فريمون الوصفة نتاع اليوم غادي تعجبكم بزاف رقية وسهلة في التحضير. اليوم جيتكم بهالوصفة نتاع البيتزا على شكل تركي. الأطراف كيديروها ونتمنى حتى نتوما تعجبكم وتجربوها. فريمون كتجي ناجحة 1000% وكتجي بنينة ونتمنى تجربوها وتحكموا نتوما، يعني تحكموا كي تجربوها ان شاء الله. Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, une nouvelle recette. Donc aujourd'hui, ça va être une pizza au poivron vert, au poivron rouge et la viande hachée. Donc c'est une pizza turque. Je vous laisse découvrir les ingrédients et la préparation. Donc pour les ingrédients, il nous faut donc la mesure, c'est en bol. 2 bols de farine, un bol d'eau tiède bien sûr, la levure, une cuillère de levure fraîche, enfin plutôt boulangère ou fraîche. Ensuite là j'ai le sésame et j'ai les graines de nigel et l'huile d'olive et un peu de sel tout simplement. دونك المقادير بساط اللي عندي انا كنعبر كما راكم تشوفوا هنا. الا درتو بالكاس تبقاو تعبروا بالكاس، الا درتو بهاد الغرفيه او جبنيه كما راكم تشوفوا هذيك العبار كيف درت زوج نتاع الغرفيات او جبنيات تاع الفرينه، وحده نتاع المدافي، واحد المعلقه ديال الخميره نتاع الخبز، درت شويه نتاع جنجلان على حسب معلقه ولا جوج معالق كبار، وواحد المعلقه كبيره ديال السانوش، وواحد على حساب واحد نص كاس ديال زيت الزيتون. اول حاجه غادي ندير داك الماء الدافي في واحد لو سالاديي، وغادي ندير ديك الخميره، يعني معلقه ديال الخميره تفاعل ليا تما. Donc là dans un saladier, on va commencer par mettre le bol d'eau tiède, ensuite la cuillère de levure boulangère et le premier bol de la farine. Donc on va faire ce qu'on appelle un levain et on terminera par la suite avec le reste des ingrédients. Donc كما راكم تشوفوا معايا درت الماء دافي يعني غرفيه او جبانيه، درت كاس معلقه سمحوا لي معلقه ديال الخميره، ودرت ديك الغرفيه او جبانيه نتاع الفرينه. غادي نخليه يتفاعل هذا الخليط، يعني بحال غادي نديرو واحد الخميره الاولى غادي نديرو نخليه واحد شويه، يعني واحد 3 حتى 4 دقائق وصافي نكملو العجينه ديالنا. Donc je laisse de côté 3 voire 5 minutes et ensuite on reprend la préparation. Donc vous pouvez couvrir juste avec une assiette ou avec le film alimentaire. Donc هنا غادي نغطيه، ديرو سوا البلاستيك سوا هكا زلافه وصافي وغادي نبقاو هاد المقادير اللي بقاو لي هنا. غادي نكمل باقي الفرينه، باقي الجنجلان، السانوج وزيت الزيتون والملح اللي غادي نخليه حتى للتالي. Donc au bout de 3 voire 5 minutes, on rajoute donc la pincée de sel, l'huile d'olive, donc un demi-verre d'huile d'olive ou bien 4 grandes cuillères. Ensuite là je vais mettre les graines, donc là ça reste facultatif, donc si vous aimez mais c'est meilleur, donc les graines c'est même bon par la santé. Donc plutôt le sésame et les graines de nigel et le dernier bol de farine. Donc on travaille à la main, vous pouvez travailler tout à la cuillère, moi donc je le travaille à la main. Donc comme vous voyez, donc pas besoin de pétrin ni quoi que ce soit, c'est une pâte qui se prépare facilement et vraiment elle est très moelleuse, très bonne. Vous allez voir, tester cette recette, elle est juste superbe. Donc voilà, on travaille l'ensemble, donc 2 bols de farine. Là je vous donne les mesures exactes
de la pâte pour la réussir du premier coup ان شاء الله. دونك هنا كما راكم تشوفوا معايا درت دوك يعني من بعد زدت دوك المقادير اللي كانوا بقاو لي، وهنا الفرينه نبقى ندير شويه بشويه حتى نكمل العجين ديالي. المهم جوج غرفيات، يعني ماشي عامرات بزاف. غادي تجيكم لاباط على هاد الشكل، ما تجيش ثقيله، يعني ثقيله وما تجيش خفيفه بزاف. غادي نوري لكم القوام ديالها وان شاء الله تجربوها وحتى نتوما تعجبكم فريمون. هاد الخبز ديال الترك هما اللي كيديروه بزاف، كيجيهم زوين بزاف وكيديروه على شكل بيتزا هكا. المهم بغيت نتقاسمو معكم. دونك فوالا on obtient la texture de cette pâte là. Donc j'ai laissé à peu près 2 cuillères de farine. Donc j'ai pas mis le bol complet, j'ai laissé à peu près 2 cuillères. Je voulais la laisser comme ça, donc c'est une pâte assez collante. Voilà, donc à peu près 2 cuillères de farine. Après ça dépend de la farine, de la marque de la farine. Parfois quand je le fais ça me prend 2 bols bien pleins. Ou sinon maintenant avec cette marque de farine j'ai laissé 2 cuillères. Ensuite on va le laisser lever tout ça. Voilà, on va préparer la farce. دونك كما شفتوا من بعد ما جمعت العجين ديالي صافي غير هكا باليد خليته على جنب يخمر. وهنا جيت باش ندير الحشوه ديالي اللي درت فيها الكفته، زيت الزيتون، التوابل درت الكركم، شويه الكمون، شويه الفلفله الحاره، شويه الكركم وقلتها لكم، وصافي درت البصله اليابسه وقطعت وحده رقيقه في ديك الكفته يعني. Donc dans la farce, j'ai pris de la viande hachée. J'ai mis une cuillère d'ail ou bien 2 gousses d'ail. Moi, j'ai toujours l'ail déjà prêt. Donc que j'ai mixe à l'huile d'olive et je la conserve au frigo. Ensuite, là, en épices, j'ai une petite cuillère de cumin, une petite de curcuma, une de paprika, un peu de sel. J'ai également mis un oignon haché finement et je mélange ma viande hachée tout simplement. Donc je l'ai assaisonnée comme ça et elle est très bonne. Donc شرملت هكا الكفته ديالي بهذه الطريقه، يعني طريقه سهله. حكيت فيها واحد البصله ودرت فيها الثوم وشويه شويه الكركم، شويه الكمون، شويه الفلفله. المهم كاع عارفين كيفاش كتشرمل الكفته. وصافي غادي نخليها على طرف وغادي نكمل. قطعت هنا الفلفل الاحمر والفلفل الاخضر والبصله حتى هي هكا شلطها صغيره. وهنا عندي الفرomage غابي. صافي هادشي ما خصني في هاد لا بيتزا نتاع اليوم. Donc là j'ai découpé le poivron vert en rondelles, le poivron rouge également, et j'ai émincé un oignon. Donc essayez de le faire finement. Et c'est tout. Voilà, tout simplement. Il nous faut du poivron, l'oignon, de la viande hachée. هكا كما راكم تشوفوا معايا قطعت هذيك البصله هكا شلطها صغيره. المهم بصله وحده، فلفله حمراء وحده، وواحد الفلفله خضراء، صافي داكشي ما خص. طريقه سهله وفريمون كتجي بنينه مع داك الفلفل الاخضر والاحمر. هي تعطي اللون وممتون تعطي المذاق. يعني انا كما عارفين الفلفل الاحمر والفلفل الاخضر كيطلقوا واحد المذاق في لا بيتزا او في اي حاجه درتوه، كيجيو تولهم واحد المذاق بنين بزاف. ونتمنى تعجبكم هذه الوصفه نتاع اليوم. يعني كنتقاسم معكم هكا وصفات. يعني درت لكم ديجا واحد لا بيتزا ترك هكا وعجبتكم بزاف، يعني بزاف اللي عجبتهم، وقلت علاش لا اليوم ما نوري لكمش هاد لا بيتزا. المهم انا كنشوف، انا عندي جارتي تركيه هما كيديروا بزاف هاد الاشكال تاع لي بيتزا وهاد الخبز تاع الترك، وقلت اليوم نتقاسمها معكم ان شاء الله ونتمنى تعجبكم.
فريمون بنينه بزاف. انا عجبتنا بزاف، لا ليا ولا ولادي، المهم عجبتنا بزاف بزاف، وقلت نتقاسمها معاكم. كنت غادي نديرها، ديروها للعشاء او الغدا مع شي سلطه، صافي العشاء موجود. دونك là je découpe mon oignon, mon poivron vert et un poivron vert, un poivron rouge, pardon. Et tout est prêt. Donc là, entre-temps, ma pâte a bien pris, bien doublé de volume. On va prendre un moule, plutôt un gros moule, donc un moule pour pain, normalement. Et j'ai mis un papier sulfurisé, je mets un peu d'huile d'olive. Et là, je vais mettre ma pâte directement, donc dégazer la pâte et la mettre dans le moule, tout simplement. دونك هنا صافي، من بعد ما خمرت لي العجينه صافي حيدتها بداك، درت شويه زيت الزيتون، دهنت داك البابي هذاك تاع الكويسون، ودرت هكا شويه زيت الزيتون في اليد ديالي، وغادي نقرصها على شكل خبزه كما راكم تشوفوا معايا، عادي خبزه بحال غادي نديرو خبزه. وصافي غادي نطراسي كيف فين غادي ندير داك الفلفل، غادي نسطرهم هكا كنديرهم هكا مدورين. في الاول كنديرو غير بالصبع هكا، تشكلوهم في الاول هكا، تحفروا يعني هكا، ومن بعد غادي تجيبوا داك الفلفل والبيتزا والكفته تصاوبوهم. Donc là, une fois après avoir dégazé donc la pâte, on l'a mis comme si on allait faire un pain. Ensuite, avec nos doigts, on va former les petits dessins pour voilà, pour ensuite mettre nos poivrons. Au moins, on sait où les mettre exactement. Donc, vous faites un petit traçage. Et puis là, on commence à décorer notre pizza, ou bien d'autres l'appellent un pain farci, d'autres l'appellent pizza. Donc là, je vous laisse vérifier par vous-même, oui, pour dire si c'est une pizza ou bien si c'est un pain farci. Donc voilà, pour moi c'est une pizza. Ensuite là, une fois avoir mis le poivron rouge, le poivron vert, les oignons, là je prends ma viande hachée et je la mets tout autour comme ça. Donc c'est très très beau, c'est très joli, et en même temps c'est excellent, c'est un délice vraiment. Beaucoup se posent la question si c'est la viande hachée, elle est bien donc comme vu qu'elle n'est pas encore cuite là, que je les mets directement, on m'a déjà demandé si ça cuit bien. Eh bien je peux vous rassurer que ça cuit super bien. N'hésitez pas à refaire cette recette, vraiment ça cuit super bien. Moi je mets j'ai un four électrique, j'ai mis à 180 et c'était cuit, c'était parfait. Tout était bien cuit, donc les oignons, le poivron, la viande hachée, tout était parfait. Voilà, après on termine la déco comme ceci. دونك كما راكم تشوفوا معايا، من بعد ما قرصتها ودرت داك الطراساج، درت الفلفل الاحمر الاولى، ودرت نصيت الفلفل الخضراء، ابقى درت البصله اللي قطعتها رقيقه، ودرت الكفته. بزاف بكم سولوني ديجا سولوني واش هذيك الكفته اللي خضراء يعني واش غادي تكون طايبه، واش طيب يعني هكا خضراء. اي بيان وي انا درتها وعاود درتها كطيب وكتجي بنينه بزاف بزاف بزاف. كتحبط لهم يعني بالكفته هكا خضراء، ما غاديش طيب يعني مع العجينه، ولكن العجينه خضراء والكفته خضراء، كلشي طيب في خضره. انا عندي الفران يعني تاع الضو، كندير له 180 درجه وكنشعل عليه وكنخليه كيطيب كلش، وكيجي كيحمق، كلشي كيجي بنين، كلشي كيجي ما شاء الله. المهم بغيت نوري لكم ولا طايبه يعني ما محروقه ما والو، طايبه مزيان مزيان مزيان. وهنا قطعت معكم باش نوري لكم، وجات فريمون بنينه بزاف بزاف. ديك الفلفل الاخضر والاحمر والبصله والفخومه، داكشي عطى لها واحد المذاق يا سلام. نتمنى تجربوها وتعجبكم حتى نتوما وتردوا عليا. Voilà, nous arrivons à la fin de notre recette. Notre pizza est bien cuite et voilà, elle était excellente.
J'espère que vous allez tester la recette et que vous allez aimer. Et puis n'oubliez pas de partager et de liker.